sira. Liuhusi biban ida-ne'e ha'u hakarak atu fahe informasaun ba kolega sira kona-ba aplikasi ida ne'ebé mak fasil liu ba ita atu halo tradusaun ba língua hotu-hotu. Oke. Tanba ne'e ba kolega estudante sira, no mós ba kolega sira ne'ebé mak gosta atu halo tradusaun, akompaña didi'ak vídeo ida-ne'e, keta haree de'it, maibé akompaña to'o hotu atu nune'e ita-boot sira bele komprende di'ak liu kona-ba oinsá atu uza aplikasi ida-ne'e no oinsá atu halo tradusaun offline uza aplikasi ida-ne'e. Tanba kolega barak uza aplikasi ida-ne'e maibé sei tradús uza online de'it, offline kolega barak ladún hatene didi'ak. Oke, tanba ne'e liuhusi biban ne'e ha'u hakarak fahe informasaun ida-ne'e ba iha kolega sira. Oke, tuirmai ita haree hamutuk aplikasi ida-ne'e. Aplikasi mak ne'e, kolega sira, aplikasi terjemahan, ita-boot sira bele download iha Play Store ou iha Google mós iha, oke. Agora ita hahú loke aplikasi ida-ne'e, ita haree hamutuk, oke. Aplikasi nia modelu mak ne'e, kolega sira, oke. Aplikasi modelu mak ne'e. Oke, ida-ne'e ha'u halo tradusaun barak, ne'e ha'u uza offline hotu de'it, la uza internet, oke. Oinsá ita halo tradusaun offline, oke. Kolega sira klik iha garis tolu ida liman kiri ne'e, klik iha ne'e. Depois ita mai iha terjemahan offline. Oke, klik terjemahan offline. Depois ita haree língua saida mak ita-boot sira hakarak atu halo tradús, por ezemplu, husi língua Indonézia tradús ba iha língua Korea, oke. Agora, língua Indonézia, presiza buka língua Indonézia, download tiha lai, hanesan agora língua Indonézia ha'u download tiha ona, ita buka fali iha lian Korea. Oke, Korea, Korea, oke, Korea mak ne'e, oke. Língua Korea mak ne'e, ita buka download tan tiha língua Korea ne'e, atu nune'e ita bele halo tradusaun offline, oke. Klik iha símbolu ida download nian ne'e. Oke, klik iha ne'e, depois ita-boot sira bele lee iha ne'e. Oke, depois de ne'e ita-boot sira klik download ne'e, klik download. Oke, ita-boot sira hein to'o download hotu, ita-boot sira komesa bele halo tradusaun ho offline, ne'e la presiza internet, mas ita-boot sira bele halo tradusaun offline. Oke. Ezemplu, iha ne'e ita-boot sira bele haree, jaringan taka hela, iha ne'e data seluler taka hela. Agora ita koko halo tradusaun ho offline. Oke, ezemplu ita halo tradusaun barak ida, kolega sira bele haree Indonézia ba iha Portugés. Língua Indonézia ba língua Portugés, oke. Por ezemplu, ita tau ne'e, selamat ulang tahun, oke. Klik iha ne'e, oke. Ne'e maksudnya feliz aniversário, oke. Oke, tanba ne'e fasil loos ba kolega sira atu halo tradusaun ba iha língua hotu-hotu. Ne'e duni ba kolega sira ne'ebé mak karik iha dúvida, bele hato'o ita-boot sira-nia komentáriu, komentáriu ne'ebé mak pozitivu iha kolom komentár. No kolega sira keta haluha atu hanehan tombol subscribe no ativu sinu notifikasaun atu nune'e ita-boot sira ema primeiru ne'ebé mak sei simu notifikasaun bainhira ami upload vídeo foun tuirmai. Tanba ne'e atu fó-hatene ba kolega sira katak kada aplikasi foun ruma ne'ebé mak mosu, ami sempre fó sai, ami sempre upload iha channel ida-ne'e, tanba ne'e keta lakon oportunidade akompaña channel ida-ne'e, ita-boot sira sei hetan informasaun ne'ebé mak foun no garantia sei fó benefísiu ba kolega sira. Oke, ha'u hanoin to'o ne'e de'it. Obrigadu barak.